Bo salú den bon man, bo salú den bon man, bon man. Djarason anochi, mitar di ocho pa mitar di nuebe. Sintonisa nos na Radio Delta 92.7. Temanan informativo tocante di bo salú. Bo salú den bon man, bo salú den bon man, bon man. Bo salú den bon man, bo salú den bon man, bon man. Siña di bo salú, físiko, mental, tambe spiritual. Bebe bo awa, hasi ehersisio i hopi mas. Siña dje ocho dòkternan di salú. Bo salú den bon man, bo salú den bon man, bon man. Djarason anochi, mitar di ocho pa mitar di nuebe. Sintonisa nos na Radio Delta 92.7. Bo salú den bon man, bo salú den bon man, bon man. Bo salú den bon man. Pone bo salú den Dios su man. Bo salú den bon man. Bo salú den bon man, bon man. Bo salú den bon man. Bo salú den bon man, bon man. Djarason anochi, mitar di ocho pa mitar di nuebe. Sintonisa nos na Radio Delta 92.7. Temanan informativo tocante di bo salú. Bo salú den bon man. Bo salú den bon man, bon man. Bo salú den bon man. Bo salú den. Bonochi bonochi nos radio oyentenan, nos Facebook friendsnan, felis anochi. Kon a bai ku e dia? Pa ami karga. Pero mas ku karga, tabatin un ku ta karga mi ku asina ku e animo tei i yen di animo nos tei pa otro programa di salú. Bo salú den bon man. Bo salú den man di Dios. Bisando esaki, mi kier a yama un cordial saludo na nos ruman, nos mi sister Clivia, e no ta yaba e nochi, ya, nos ta, nos ta ok cune, e no ta otro siman, otro luna nos ta, nos ta e atrobe hunto, cu Dios su poder. Tambe mi kier a para un rato ketu. Na nos Liam Connor, Liam Connor Caleb Shamir Ali. El a hasi un aña mas di bida awe. Nos ta pidi Dios sigui bendishon'é den su den ku Dios su sabiduria sigui kuida p'e p'e sigui krese un mucha ku ta stima Dios i tambe ku e por sigui ku Dios por bendishon'é ku sabiduria i konosementu. Ku Señor bendishoná su mayornan tambe ku hopi amor, ku nan sigui lant'é ku amor, ku dedikashon, ku e sabiduria di Señor. Asina, esei ta nos Liam awe el hasi seis aña. Asina nos a ban kuminsá ku nos programa. Prome ku nos bai den orashon mi kier a yama bonochi na Greg. Bonochi Christine, bonochi na nos radio oyentenan tambe. Aha, danki pa tei otro anochi huntu ku nos. E programa anterior tabata sumamente bendishoná, nos por a saka hopi kos fi dje. I mi a djis aki nos ta ban kuminsá, nos ta kuminsá ku un rekapitulashon di loke ku nos a papia bia pasá, anto nos ta sigui bou op, sigui haña mas konosementu kon nos tin ku traha pa kuida nos salú. Ya. Nos laga nos entregá e anochi den man di Señor i asina tur kos ku nos ta hasi ta dirigí pa su Palabra. Ya. Amante Tata bondadoso di alturanan di shelu, nos ta bini na bo tron di grasia i manda bo danki manera bo a karga nos durante dia ku nos por a yega na e anochi aki. Danki, Señor, nos ta yama bo manera bo ta kuida nos i nos oyentenan. Sigui bendishoná nos, sigui bendishoná nos oyentenan. Sigui bendishoná Greg, Señor, aki ratu manera abo ta bai guia e programa, Señor, ku tur loke ku bin dilanti Ta bo konosementu ku e programa por ta guiá pa bo. Bendishoná Durley tambe ku ta tras di kòntròl. Nos ta yama bo danki pa un anochi bendishoná pa nos i nos oyentenan den nòmber di Hesus i nos ta bisa, Amèn. Sí, Greg, nos programa di bia pasá tabata super. Sí, sí, sí. Sí. Awor nos ta kuminsá tabata luna pasá, tin hende ku no a skucha, pero Greg por duna nos un intro, un introdukshon, un rekapitulashon di loke nos a papia den e programa anterior? Pendenan ku no a skucha e tema tabata di e esensia di matris pa graf pasobra bia nos ta para ketu riba e kontenido di e parti fo'i ora ku nos a ser prokreá te ora ku nos ta grandi ku bo ta yega den e fase ku bo ta laga nos yama e fase di transishon fase di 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 morto tin hopi fase ku nos ta pasa den den e tempu nos mi ta kòrda nos ta kuminsá fe e parti di e sperma ku ta un simia normalmente si bo kompar'é ku un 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 simia ku a kai den tera sea ta di bonchi pali di mango e tin un desaroyo ku e ta sigui meskos tambe kurpi hende no ke men di bo ta sigui den su kresementu nos ta wak ora nos ta papia di e parti di e kuater pilanan di bida paso E kresementu, desaroyo, evolushon mester ta riba e parti físiko, mental, emoshonal plus e parti di nos konekshon spiritual, no? Pero mayoria bia nos ta pone muchu enfoke riba e parti físiko, anto sin desaroyá e parti di mental, emoshonal ku e konekshon spiritual, no? Te kòrda nos a papia tambe di e parti kaminda ta hopi bon fe ora ku un pareha ta bai pa bisa p'e tin ku prokreá pa nan tur dos prepará nan kurpa, hasi un limpiesa. Dikon? Pasobra bo ta krea un kalidat mas haltu di e sperma, anto tambe se di e óvulo seka e hende muhé, pero tambe bo ta krea un atmósfera tambe Pasobra ki ta pasa? Un ta meskó ku laga nos bisa bo a bai hasi algu para un tin na unda ku ta, ki ora ku ta, ku ora bo a bai ègt manera pa bo drenta ku un santidat den e proseso pa bo por bai prokreá. No ke men di esei ta hopi importante. Di mes tambe nos ta haña e parti di e desaroyo tambe ku e mama ta na estado. Ta diferente kosnan ke tin ku tene kuenta kuné. Nos a papia bia pasá tambe ku awendia hopi kosnan ku nos ta pensa ku nan no ta funciona mas, pero ta cosnan cu grandinan a tene cuenta cune for di ban bisa ban bisa prome cu hende procrea mes no, ora e ta na barica cosnan cu kico bo ta tende, kico bo ta come, kico bo ta bebe, kico bo ta wak, ke men di tur eseinan ta influencia e E parti di e fetus, no? Ke mi hopi bia nos ta para ke ta awendia e muchanan no tin e konosemente ei, anto hopi bia nan ta tende kiku ta, mira kiku ta, ku ta influensia e barika, tambe partisipá den kosnan tambe ku ta influensia e parti di e desaroyo di e E mucha no. Un djesnan tambe ku nos a papia di dje ta e alimentashon. Pasobra hopi bia depende kon bo ta kome nos tin ku kòrda ku ora bo ta kome ta eseinan loke ku bo ta kome tantu pa bo propio salú ku e formashon di e baby fe ora ke ta na e parti ku e sperma ku e ovulo topa otro ku ta bin tur e fasenan formashon di su wesu, di su organonan, di su selebre, tur kos ta ta determiná ta dependé kiko e mama ta kome, anto e ta bin ku mas mas kalidat, mas mas salú, ke mester bin un baby ku no ta bira malu hopi, ke eseinan tambe hopi importante. Tambe ora ku nos yega na e fase di lechi tambe di mes, loke ku bo ta kome ta determiná e kalidat di lechi ku bo ta bai produsí. Enton hopi importante ta bon pa mamanan ku ta pensando na hasi e parti di prokreashon aki pa nan tin e saber di pa duna yu lechi no. Pasobra hopi bia nan ta pasa angua pa pechunan no deformá, pa pechunan no daña, por tabata pone enfoke muchu riba e parti ban bisa di estetica di bo curpa, kitando e baby ora. So lechi di mama ta hopi importante pa formacion di su wesunan, su celebre, cierto bacterianan pa cu su tripa, pasobra no ta mesco cu bo ta para e lechi di mama, anto bo ta duna e lechi bleki cu lechinan di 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 cu ban bisa traha cu mas hende no. No ta mesco cu ora bo curpa a prepara, pasobra bo curpa ta prepara netamente tur loke cu e baby mester. Ke men di no ta manera ora bo ta trae di otro fuente no. Por cierto awor ki mi ta papiando un cos pasa den mi cabes tin hasta mamanan cu ta kenta lechi of kenta lechi of nan ta nan ta kenta awa den microwave. Awor esey mi ta papiando esaki e esey a pasa den mi cabes no. Esey tambe ta mortal pasobra ki ta pasa e ta mata cierto componentenan den e awa practicamente bo awa ta bira veneno. Nan hasta haci un prueba Ku nan ta pone dos mata, mesun tipo di mata, anto un nan ta muha ku awa gewon, anto un nan ta muha ku awa ku nan a pasa den e proseso di microwave. Bo ta mira kon e mata ta muri. Ke meinan nan ta desei ma mi di lami mami pone aserka pasobra ta hopi importante pa nos tene kuenta ku sierto kosnan, pasobra ora bo un baby ta fragil. Su celnan ta hopi fragil. Nos mes tin ora depende ki fase di cosnan di salud nos pasa den, nos curpa ta desbalansa. Ke men ora di un baby, hopi bia depende cu bo dun'e cierto cosnan prome cu su ora, e por desbalansa su tripa. P'esey tin un ta hopi babynan ta haña gas, sera e curpa, ta pa por ta alimentonan cu no ta bay ke curpa ta dun'e e desbalanse. Asta nos por wak ora e mama ta come robes, pasobra bo ta traha e lechi robes, e ta keda mane e yu no ta bai ku e lechi mama. Pero no ta e si e mama ta come mane mester ta e lechi ta bin bon. Pero si e lechi ta bin robes pa drecha enton bo ta bisa e ora no, e mi yu no ta bai ku lechi pechu, e ta haña muchu gas, e ta haña sera e kurpa. No, pasobra e lechi ta ser formá dor di loke ke mama ta come. Ke men hopi importante pa nos wak esei, esei ta ora ku ban bisa den e fase di embaraso plus ora ku e prokrashon e embaraso tuma lugá ku e mucha ta sigui su desaroyo, ban bisa el a kita fo'i lechi tambe ta otro un periodo atrobe ku tin ku wak bon kiko e ta kome, pasobra hopi bia nos ta duna nan hopi kumindanan ku tin preservativo, kosnan kímiko den dje ku tambe ta kuminsá afektá e e mucha su salú. Tin hopi hendenan, tin hopi mama ku nan mes no ta bai den solo. Te pa nan bai ke yu den solo. Mi ta kòrda antes welanan ta bisa, Bai kana ke mucha un rato den solo. Pero nos mes kurpa tambe mester solo pa formashon di vitamina D, pa bakterianan riba nos kueru. Ke men di tin diferente benefisio bo tin ku bo bai un rato den den solo. Ma dies di sinku minüt no mester ta e hopi, pero e kurpa mester solo. Meskos ku nos ta mira tin matanan ku Si nan tin mester solo, nan no haña solo, nan ta marchitá. Hende no ta marchitá, pero loke ku nan por bira si nan ta bira deprimí. Ke men bo por bira manera bo ánimo ta bou, ke esei nan. Ke men solo, maske ta un ratu, ta hopi importante pa nos bai den dje, pero pa bin bèk riba e parti di baby, ta hopi importante pa e ser eksponé, maske ta un ratu na solo. Ke men di no nos ta skohe no, pasobra tin tin bo por bai mainta trempan. Solo nan pisá por ta di mèrdia no, pero ta dis p'e baby haña un tiki solo, entonces esei tambe ta yuda formashon, desaroyo di su kurpa. Anto hopi bia ora ku tin kuent di baimentu skol tambe nos tin ku kuminsá wak ki kuminda ta duna nan, pasobra a base di esei bo ta mira kon e mucha ta bai siña si òf no, no. Sí. Awor, Greg a menshoná awor ei Sí, Greg a menshoná awor ei tokante e mamanan ku ta pensa den deformá pasobra nan ta duna lechi pechu, pero esei no ta bèrdat. Ya, ke men di. Ku bo ta, esei ta algu natural di bida, Si, korekto. ya, e ta algu natural. Anto e tin mas benefisio pa bo kurpa i bo salú ora bo duna e yu lechi. Korekto. Pasobra bo kurpa, tur bo órganonan ta bai bèk na nan lugá, bo barika ta baha, ya, ke men di ta bendishon so tin na momento ku bo duna e yu e lechi, bo kome salú, bo tin un yu salú, Meno, anto otro kos, bo ta spar sèn, bo ta spar hopi sèn, so ami ta papia di eksperensha, Sí. Anto ya, si bo pa. kome kosnan ku bo ta produsí mas tantu lechi, bo ta duna yu lechi Sí. mas largu tempu. Anto awa ta un ku ta produsí hopi lechi, anto ke nechinan, no? Sí. Ke men pindakaas Te ke tambe. sesame, ta ke men otro ei? Sí. Sí. Shosholí. Shosholí, ke men di ta benefisio so bo tin, bo ta spar asina tantu sèn na kumpramentu di bleki lechi, ku mi ta bisa, ey, Dios ta ègt grandi, ta ben un bendishon tin ora ku bo ta duna e yu e lechi. Anto e e salú tambe ku e yu ta krese, e ta krese fuerte, e no ta bira malu lié, ke men di ta P'e bon. sistema di defensa. E sistema di, sí. Sí. No, awor p'esei bo a pone enfoke riba e parti di pechu so, pasobra bo a pone mas enfoke riba e parti dje bei, pero bèrdat p'e parti di e mama ta hopi proseso ta tuma lugá ku ora ku e beibi ta bini bebiendo pechu ku e kurpa ta bai bèk na su lugá, laga nos bisa asina no, ke men di p'e parti di matris, p'e parti di e órganonan, ke men di pa Asta ora bo ta, anto pa colmo ora bo ta pone e e e yu pecho bo mester peg'é na bo curpa ke mende e ta wordo exponé na e bacterianan di bo cueru cu tambe tiki tiki ta dun'é resistencia. Ke mende e e henter e proceso di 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 dunamento di pecho ta henter un bendicion riba su mes. Ke men p'esei mi bisa e parti ke mamanan ta bisa no mi ke pa mi pecho cay, mi ke pa mi pecho cuminsa cologa, mi ke esaki mi esaki no e coin ta yuda no. E idea ta pa duna e. E e e e e e e am am bambi hasta tin cosnan cu bo por usa por ehempel si bo keña estrillas bo ta hunta vitamina E ke men tin diferente cos pero kita pasa tin ora e falta di informacion falta di conocemento ta pone ora cu dokter ta puntra bo ta bisa no dokter bo sa pasa mi angua numa pa para e E e e lechi. Bo ta kita tur loke ke mucha mester pa su desaroyo, pa su kresementu. Ke men di hopi hopi Asina bes leu, para riba esei, para ketu asina riba leu esei. nos a bai awor aki Sí. ku ku tin pasamentu di angua pa pa seka e Sí, lechi. sí, sí, sí. Ta, ke men bo Ta ta tristu, eh? kitando, hopi tristu. Hopi tristu. Pasobra bo ta kitando tur e, p'esei mi a bisa eigenlijk ora ku No no mester ta un kos ku a pasa bo aksidental. Bo mester e ta mester ta un kos ku, por ehèmpel, bo a buska bo informashonnan, tantu e tata ku e mama ta prepará, anto bo ta wak manera tur eseinan, si bo sa di e vitamina ei, bo ta wak tur e kon ei delantá pa bo wak ki bo ta kome ku ta produsí mas tantu lechi, ki bo ta wak pa bo kueru pa e produsí mas tantu kolágeno, Ku vitamina C ku tòg bo ta mantené bo bo mes tambe su kurpa na un ora ku bo ta duna lechi. Ke menti asina tantu kos ku tin ora ku por trese henter e situashon di un balans, pero hopi bia si bo no sa den e parti di ignoransia bo ta skohe kosnan robes pa bo hasi kitando tur e benefisionan ku nos ta papia di dje aki no. Asina. Sí, loke tambe ku a hala mi atenshon ta e microwave, hè? Sí, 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 sí. Anto ku ku e mata mes ta muri, pero nos kurpa ta asina bon kreá ku e ta wanta hopi bia, pasobra sa ata mi ta hasi el e nada no ta pasa mi, e ta wanta años promé ku bo bira malu, promé ku bo bin sinti algu, anto ora ku nos sintié nos ta puntra Dios dikon? Pero ta nos tabatin e mal maneho, no? E falta di Sí, paso conocimento. ma wei menciona awa, pero tiene nan ta usa tin bia pa cushina cierto cos. Tiene ta bisa, no, mi no ta cushina cune, ta pa mi ondoi carni. Pero como sea e tin e rayonan Sí. cu ora cu bo a pone cierto componentenan den dje, e ta laga Ban bisa, e e kos ku bo buta den dje ta muta, e ta kambia e e molekulanan di loke bo pone den dje, no? Awor hende bisa, no Greg, pero ki mi ki mi por usa? Tin fòrnunan chikitu ku ta di otro otro tipo di, ban bisa nan tin sierto lusnan den nan, pero nan no ta traha manera e microwave. Ke men bo por tin opshon tambe ku bo ta usa otro tipiko, por ta nan ta tuma un tiki mas tantu tempu, nan no ta rapido manera e microwave, pero bo sa ku bo ta gana salu aseka si. Pasobra ora bo sigui bai ku esunnan ku ta daña bo salu i manera Cristina bisa no, ta tiki tiki ta koko ta tuma años. Manera si si nos bai riba parti mes ku bo por forma kanser den bo kurpa. kurpa. Kanser no ta un kos ku ta tuma tempu djawe pa mañan. E tin e ta keda basta ratu ku si bo ta kome algu robes òf bo tin manera bebe algu robes, algu ku ta tóksiko, algu ku ta hasi bo kurpa ásido òf e ta pone ban bisa sierto komponentenan kímiko den bo sistema, bo kurpa su milager e tin un su sistema ke ta sigui bringa e e e e e kosnan malu pero ta yega un kaminda ku ne ta swak. E ta swak en por Sí, mas. ke men di bo sistema di defensa ta bai atras, einan nos ta papia ta p'esei tin ora ora dòkternan hasi biopsia, bo ta haña ku nan ta bai wak si ta ke ta maligno òf e ta benigno pa bai wak kon ta sigui ku ku sierto prosesonan. Ke men kurpa mes ta sigui Am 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 bringa mi nem ta kora ultimo programa tambe nos a papia basta di tripa tambe parti di tripa hopi hende no ta poniendo enfoke riba nan tripa pa bebe prugashi no ke men di echt mane prugashi mira mane un tabu awendia no pero e ta hopi necesario pa bo bebe un prugashi kora bo nos a bisa tambe mase ku bo ta bai af dos tres be pa dia no ta importa Ora bo bebe prugashi e ta saka shushinan ka keda pegá den sierto nachinan di bo tripa, no? So por hende bisa tin ora, no, mi ta bai af dos tres be pa dia, mi tin mester prugashi. Pero e ta balansá e tripa den diferente forma, e ta slow bo proseso di behes, yuda bo si bo tin kolesteròl, preshon, suku, òf si bo tin otro kondishonnan tambe ku bo por ku bo ke ku sana, òf si bo ke no tin nada simplemente pa prevenshon e parti di Laxante ta hopi importante no nos a papia basta un parti dje esey tambe di dje pero pa nos bay bek riba e parti ku nos a bisa e baby mester wak e ora ey kiko e ta kome pasobra mientras ke mama ta dun'e kuminda mester wak kiko ta skohe pa dun'e hopi bia nos ta mira ku e ta haña karbohidrato ke men di karbohidrato ta pan aros batata yuka yams okumo spaghetti makaroni keseynan Muchu promé ku tempu. Pasobra ki ta pasa, te na, mi sei, mi ta kòrda fe kab'é, pero e lenga ta produsí un sustansia ku nan ta bisa talen. Anto, miéntras ku bo lenga no, ta parse e e dientenan ta manda diente di lechi. Pasobra miéntras e baby tin ku keda bebe lechi, ta parse nan ta bisa melktand, no? Anto ki ta pasa, na un sierto edat e ta kuminsá produsí e talen Pasobra ta un sustansia ku bo lenga ta produsí, ku ora ku bo ta kou, ke ta meskla huntu ku bo saliva ku bo skupi, anto e ora ei ta kuminsá por kibra karbohidrato. Pero si e no tin e sustansia ei, anto ku a meskla e ta bai sea desbalansá e stoma òf e tripa, no? Ku tambe ta bai daña e baby su su sistema inmune, no? Ke men di nos tin ku wak e periodo ei tambe ta un di e periodo ku nos por bisa Ta entre e matris pa graf aki, pero tambe tin e periodo kaminda e mucha mester haña un edukashon, informashonnan ku ora e mes tambe ta bisa bo awo mi por hasi mi eskoho liber di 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 ku mi mes ta skohe mi kuminda, no? Anto pa e kome mas salú posibel. Esei no ta nifiká ku un mucha no por kome sierto kos de bes en kuando, pero e no por bira kuminda prinsipal. Awor, Greg por lo por duna algun idea la nos e mucha ta chikitu, ainda e e sustansha no a wòrdu traha riba e lenga, e mes nos keda tune hopi kuminda ku karbohidrato. Kiko ta e mihó kuminda ku nos por duna e mucha chikitunan? Dos fuente sigur ta fruta ku berdura. Ke men di fruta ku berdura pasobra bo ta haña si nos wak bon fruta ta 90% vògt ke men ta haña E ta haña hopi voz so na te na cierto edad bo no duna mucha awa pero ora ke ta haña den fruta ta otro anto berdura tambe ta 70% voz esey sigur ta un cos cu ta yuda desaroyo di su tripa pasobra bo ta haña cierto bacterianan no mane grandinan ta come hopi cos toba ora nan fermenta den bo tripa nan ta crea bon bacterianan cu ta sigui mantene balansa di bo tripa no ke men cosnan stoba awendia hopi bia nos ta come hopi conan hasa. No tin e mesun efecto manera bo come bo colo stobá cu bo cosnan asina, yambo ke tipo di cosnan ahi, cu ta duna e e e e tripa enteramente otro, laga nos bisa bo ki ingrediente, componente cu ta mantene su balansa, anto bo baimenti af tambe ta keda bon, pasobra hopi bia nos ta come hopi cuminda seco, shonnan cuminda seco no ke men pone hopi saus. Mi ta papia di ora ku bo kome ban bisa maske ta bo aros ta pata pata e sous ku bo galiña of bo bo kos ku bo ta pone banda di dje loke ku mi ke menta bo mester pone por ehempel manera tin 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 hendenan ku ta kushina wea di bonchi pero tin bonchinan ku nan ta prepara tambe pa pone kanti kuminda. Ke men di esei tambe bo bo pone, bo ta pone bo berdura, no? Manera awor mi kabi splika dje berdura, no? E berdura tambe ta 70% vocht. Ke men nos ta meskó ku ora bo ta bebe awa, ku bo kome e awa den e fruta ku e berdura, anto bo kurpa ta bai sakele pa e but'é un otro kaminda. Ke men e ta e ta pasa di difer otro un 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 otro un laga mi bisa otro un ruta, no? Anto esei tambe ta hidratá bo kurpa na modo ku bo kueru ta keda bon, bo kabei ta keda bon, bo ta keda bai af konstant, ke men bo no ta haña será e kurpa. Hopi bia kuminda seku, ke men aros, komementu di hopi aros, batata, keseinan ku no tin bèrdura banda di dje, Laga mi pone berdura, manera hopi biaha bo ta kumpra un kuminda, esei ta un chiste di berdura. Bo ta haña un slice di tomati, un kama di kropsla, anto bo ta haña un kònkòmber salada. No, asina no. Enkele ora bo ta kome berdura bo mester tin bo bowl di berdura bo dilanti, anto tanten bo ta kome bo ta saka pone, no. Di mes bo ta usa sierto Ban bisa bo por usa ghee ku ta un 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 zeta tambe ku nan ta usa ku ta bon pa tripa. Bo por usa tambe zeti awakati, bo por usa sierto zetanan di oleifi, pasobra ta tur. Ke men eseinan ta zetanan ku nan ta usa pa salada. Por ta bo ta pone ku su lamunchi òf si bo tin e E skills, e e e e manera ku bo mes por traha sierto dressing. Sí. Pasobra hopi biaha nan ta pensa, no, berdura ta smak malu. No, si bo sa kon bo ta prepar'é Sí. pa bo por tin su dressing, keseinan ku ta kome masha dushi. Di mes bo ta pone diferente variashon, diferente koló. Por ehèmpel radijs, radijs tin masha bon vitamina C, no? Ke men kon nan asina e tiki tiki loke ke mucha por kome. Bo ta dun'é e mas tantu fuente di fruta ku berdura, laga e yega na sierto edat, awor ku mi ta kòrda esei fe kabes pa mi por a duna informashon. Pero e ora e lenga kuminsá prepará e sustansia ku mi a bisa ei, tiki tiki bo ta kuminsá dun'é karbohidrato, pero no karbohidratonan bashí, manera tin diferente di e serealnan ei ku hopi bia nos ta duna mucha, foral manera ku lechi polvo, no, tambe ku no ta bon pa e. E e curpa no. Hopi biaha nan ta bisa ah bo ta duna cierto informacion y dice Greg ta ki nos por come. Deri nos ta bay bek na e limitacion ke grandinan ta tin. Nos no ta haña mesun cu nan den mesun calidad dje tempo y por ta facil pero no ta tin asina tanto cos. Ke men di bo ta haña bo awaki cu masha tanto tipo lechi no ku kosnan ku tin e kosnan ban bisa konan kímiko den djei di mes si bo por hasi eskohonan orgániko ku kosnan asina no tin ki tin bia ta bira difísil pasobra den tempu djawo mas di kon ai salú bo ke kome tin ora e ta kosta bo hopi sèn ke men di ta tur hende lo por pero bo ta wak mas tantu di lo mehor ku bo por hasi pasobra e idea ta pa bo tene e baby mas salú posibel no pa keda bai kuné dòkter manera antes bo ta haña tambe ku Mane tin un tiki kayente kurpa, sierto welanan, no? Nan sa ki bo ta pone, por ehempel, bo dje mucha su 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 klechi kama, òf nan ta bisa pone batata den su meña, pone tal i tal yerba, òf dun'é tal i tal yerba. Esei ke ta hasi? E yerba ta trata e e kos ku ta pasando den e kurpa pa balans'é bèk sin desbalansá e kurpa. Pero awendia nos ta karga un baby mas fásil bai dòkter kuné. Kita ta pasa nan ta den remedi. Ante remedi ta hasi e baby su su desaroyo di su kurpa flow. Pasobra ora bo ta den kresemente ta no. Si su kurpa bai di su mes, ante su sistema di defensa ta bin fuerte. Pero si bo a pone remedi, pasobra di mes bo tin e ansha pa bo ke pa bo yu bira bon, pero a lo largo bo ta hasiendo mas un daño ku un bon. Den e sentido ku ora ku e kurpa haña remedi, E mekanismo milagroso dje kurpa mes ta bai atras. Pasobra e kurpa ta bisa, no, ata e remedi aki ta traha kaba, e ta bira flo, e ta bira bobo. Keme asina e hopi bia nos haña muchanan ku ta keda bira malu tre otro. Sí. Pero, Greg, la nos bisa, no, den un anochi ba pone e batata boi pia, ba kue bo mata raton, pone bou di e klechi, laga e yui drumi, e koi ta trè, Sí. el a bira bon. Kaminda e remedi por tabata un bai us'é tantu dia ku antibiotika ku Ba tur eseinan. desbalansando e kurpa. Desbalens, si. Anto e ku ku Cristina bisa ta bera bo ta mira kon e kowon e blachinan tin bia ta bira seku. Seku, si. Ke meinan bo ta wak kon e matanan ta hasi nan trabou. Awendia tin bia bo ta papia kon aki bo ta ay no kon e ta trata ku hende grandi ku e antes. E baby nan a keda mesun ko, e yerba nan a keda mesun ko, ke men di ora bo uni nan dos huntu e nan ta hasi e mesun proseso. Ke men ta basta un par di kos grandi nan tabata hasi, manera e baimentu di e solo ku nos a papia mes tambe. E ta fortifiká e baby na modo di bisa ku ne no ta keda bira malu, no? Sí, ke men di nos mes tin ora ta hui solo hopi, no? Anto solo ta hopi importante pa e E e desaroyo di nos tur su kurpa ke men ora e baby pasa pa pa ti ban bisa pe pa fase di tiener no bo sa ku epa sierto kosnan ku tin por ehempel ban bisa e tin e e luga ku ta bende e e galiñanan ahi hopi bia bo ta haña galiñanan ku nan ta pasa angua anto hopi bia nan ta pasa nan dor ku nan ta pasa nan angua. Pa nan krese liye, nan ta pasa nan antibiotika. Konto mi ke pa nos para ketu no, pasobra ta antibiotika di hende, ta antibiotika di bestia. Ke men ta keda den e karni, anto e ta desbalansa bo tripa. Ke men di hopi bia wak nos papia di galiña, pero tin bia tambe bo ta haña baka, no. Kòrda bo menshona, no ta pa no kome baka. Si bo tin un bisiña ku ta kome baka, òf bo sa kria baka, òf bo sa ku tin un hende ku bo ta haña bo kabritu, bo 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 karni ku no a pasa den e prosesonan ei, esei ta otro un tipo. Hopi bia ora nos ta haña e e karninan di komersio, esei tambe mi a traha un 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 video, nan ku por bishita e e e página di YouTube Greg Martes, E esei mi a yam'é no preocupa cu carni caduca. So mi ta corda e tempo nan haya diferente carni caduca, no? Anto mi ta bisa wak cu nan ta wak e parti di carni caduca so mi a pone den e video diferente punto te hasta con nan ta mata e bestia ta e haci influencia riba bo bo curpa, no? So si bo mat'é den un manera cruel el a muri sufriendo. Ke men di su su prome ke muri su carni ta haci otro nko. Pero en todo caso Loke ku. Ta importante pa bo sa si kiko bo ta komiendo. Ya. Mane baka ta un bestia emoshonal, ke men di, si por ehèmpel, m'a mira nan ta kolo, laat mi bisa un pida tòg, no? M'a mira nan ta kologá nan kabes abou, no? Ta pasa den laire, bo e baka ta haña strès. Pa kolmo, asta ora nan ta krese, kria nan, un baka por ehèmpel normal, ke tin ku hasi? Ta Kana, kome yerba e ta liber. Awendia pa nan pro am usa nan pa komersio, e baika ei ta keda den un hòki pará henter dia. Kome. Nto nan ta pas'é, no, dependé tambe, so nan ta dun'é poko kuminda ku ta parse manera la yena, ke men ta kana kome yerba, e ta nan ta dun'é, ban bisa kuminda artifisial, no. Anto riba esei ta pas'é angua pa e produsí mas lechi, e ta keda ku e E con nan pegá na su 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 pa e pa produci lechi enter dia no. Kora bon e baka tin ku kana e ta keda pará enter dia na ora nan pe pe traha lechi. E baka ta haña stress. Ke men di oro hasta mal hasta malu nan ta bira tin ora. Nan ta bira malu anto tin di nan ta haña hasta kanser. Pero Christine ta kere nan ta benta nan afó. Kòrta nan ta kòrta e parti ku tin e kanser no pone nan pa sigui bende. En todo caso, loke cu mi ke menta pa evita e parti di duna ban bisa tienernan pa nan come exceso di di hormona, no? Dicon? Pasobra nos ta wak con e mucha muhernan su curpa ta muta, pecho grandi, saipis, bo curpa ta bira enteramente Otro manera se ke e hobencitonan tambe bo ta haña sea nan ta cuminsa saca hopi cabey na curpa, stem ta bira bars tambe, anto un hopi bia nos ta para keto riba esaki no. Si bo pone hormona tanto asina den bo curpa hunto cu esunnan di bo cu den cierto edad caba ta cuminsa ban bisa oumentá pa bo por haña ban bisa fiha riba riba sexo opuesto. Ora bo haña eseinan extra no p'esei nos ta haña hopi bia tin hobencita ku hobencitonan ya kaba nan nan libido nan apetit sexual ta muchu haltu pa nan edat sin konta e estimulo ku nan ta haña tin ora muchu trempa awendia kuenta di Social media, pasobra awendia bo ta bo ta bai riba diferente sitenan ku bo ta kuminsá wak yen ku promé ku bo ora stimulá bo mente promé ku su ora, anto e koe na e tur ta bira un desastre. Pero hopi bia nos a para ketu riba e parti di hormona. No? Pasobra ora bo no, bo kurpa ta produsiendo hormona na su paso. Kada aña, kada tempu e tin e e kurpa tin su inteligensia ke ta produsí sierto hormonanan na debido tempu segun ke kurpa ta krese. Pero ora bo ta kome por ehèmpel galiñanan ku bo ta haña hormona èkstra, bo ta mir'é tambe, no? P'esei mi ta bisa bo, e manera ku bo ta mir'é ta kon e e muchanan su kurpa ta muta. No? Depende kuantu nan ta kome, depende ku ki frekuensia bo ta haña ku nan kurpa ta muta, sea ku ne no muta na e parti físiko, bo ta mira tòg ke ta influensiá e parti mental, emoshonal. Pasobra hormona ta algu ku ta disidí. Mucha muhé komo mucha Sí, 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 hòmber. mucha hòmber tambe. Sí. P'esei mi bisa, nan por saka kabei, kurpa ta stem ta bira bars, di mes e apetit seksual tambe ta subi. Ke men di ta kosnan ku oyendia, mi ta mira e informashonnan aki no ta kosnan ku tin ku bai fe na skol. Ke men di pa konsientisá, pa pa e muchanan no bisa no mi no no ku ta no no kome, pero bo por kome tantu asina ke ta bira, bo a bisa kada bes bo ke bai einan bai kumpra e galiña òf e karni ei ku tin tur e komponentenan den djei, ta kere hopi hende sa di kua lugánan mi ta papia, pasobra mi menta nòmber pa defamá e lugánan, pero en todo kaso tur hende sa ta kua ta e galiñanan ku Ku ta gusta anto ku por sierto nan ta bin ku mas kos seka no. Bo ta haña e batata frits nan ku ta batata artifisial. Hopi bia awendia muchanan no ta kima kos tampoko pa kore subi palu kore baiskel manera nos ta ta hasi antes pasobra ki ta pasa ora bo usa bo kurpa tambe si bo tin sierto ku nan ta kome bo kurpa mes ta tira nan afó bek ke mei ta regulá bo hormona bo ta soda Bo ta bo ta bebe mas tantu awa, bo ta saka yen yen shushi fe den bo orina. Ke men awendia e e e hopi mucha ta hopi statiko. Sí. Awor Greg, bo bo menshoná awor e batata, ku ta batata artifisial. Un dia kiko m'a hasi, m'a kue un di e batatanan ei, so mi tambe ta, anos ta sinsero. Eksperimentá. Bo tambe ta kumpr'é. Pero segun ku bo ta siña, Bo ta bai hasi kambio den bo bida. Anto ora mi a tende ta artifisial, mi a kue unu mi a lag'é riba anrek. Awèl, si mi ta tin kalke otro kos riba anrek, vruminga por ta la pasa, por ta haña un muskita bula bin paden. E batati a keda riba e anrek di, gewoon mi a lag'é lunas. El a keda mané ma pone. Ke men di nada no a pasa kuné, niun vruminga no a kome ke na anto Uriel ta bisa e bestianan mes ta asina sabí ku nan no ta mishi kuné, anto nos sí ta kome hinke den nos Anto ku kurpa. frekuensia tin ora no. Sí, Sí. sí. P'esei mi bisa tin kosnan kímiko no, tin ora ku ta afektá e mucha su desaroyo mental òf tin bia e ta trigger agresividat den dje huntu ku Ku tur loke ku nos ta papia aki por ta ku sin un bon edukashon, awe no di nos ta kulpa e muchanan, e muchanan djawendia, un tin mucha djawendia, no nos tur a bin fe den mesun fuente. Ta den kiko e muchanan ta bin topa, no? Anto depende den e mayornan tambe kon responsabel nan ta pa ku tur e lokualnan ku nos ta papia aki ta determiná tin ora kon e e muchanan ta bin. Ora nos bisa mayor ta impliká diferente kos mas den. Den ban bisa den desaroyo di di e mucha su su desaroyo. Mi tin un colega sigur cu por papia hopi dje esaki. Mi sa cu un dia Christine ta tin un chance p'e. E ta el a el a e ta casi binti pico aña como cabes di scol. Básicamente ta basta experiencia pa cu mucha. Mi ta kere esey ta hendenan cu ta domina nan tema por bin bin papia di esey. Pero ora nos papia di mayor ta inculca asina tanto cos. No ta parti di pa nan come bon so, pero parti pa duna e mucha un cariño cu tur e cosnan ey etcetera etcetera etcetera. P'esey mi di mi ta bay riba topico cu mi ta domina. Pero esey tambe ta un cos hopi importante pa por ta pa mamanan tambe lo sa cualke ora asina. Anto pa nan sa por ta si mi no ta haciendo esaki pa mi cuminsa hacié of si mi ta haci esaki cu mi no mester haci pa mi estoy hacié. Ke bo ta pone un balansa no. So tur eseinan kereme muchanan di awendia anto mi ta bisa a cuminsa hende grandinan a cuminsa bira scars. Pasobra bia bo ta haña antes welanan ta pasa conocemento. Bo ta haña mamanan tambe. E mamanan tabata mama na sierto edat. Awendia ora nos mira mamanan ku ni nan mes no a kabe haña konosementu di bida, ya kaba nan tin un kriatura. Ke mei ta bira hopi difísil pa bo por pasa konosementu over, no? Pero pa nos bin bek riba e parti di batata, e batatanan ei ta pasa den. Tini nan ta puru sas, nan ta mustra ku nan ta batata, pero nan no ta batata. Bo e pasenshi ku e mama mester tin, bo ta kaska batata, batata un manera grandi di batata aardapel, pa bo hasa esei ta tuma un tiki mas tantu tempu, pero kumpra batata i paki asina si, anto awendia hopi muchanan no ta bebe prugashi tambe manera antes, ku bo ta haña maske ta den fakansi bo ta limpi tripa. Awendia kereme tin mucha tin basta aña ta bai no, Sin ni un bia den nan bida nan a bebe prugashi, locual cu ta hopi importante tambe pa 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 yuda e curpa am den su den su su balance no, si ke men den su desaroyo. Si. P'e parti di batata mi kere bin mi ke bin bek riba batata so ma ofe ora cu un cos no, berdad nan haci hopi experimento cu e batata nan. Ke men e batata tin laga no bisa mester tin veneno den dje. Ku e vruminga no ta bai kome. Normalmente un kuminda orgániko sea ta putri, e ta bomba, e ta haña bichi òf bo ta haña vruminga, ke men bestianan ta bin probechá pasobra ta nan alimento, no? Pero fe ora ku un un kos keda para tantu, anto e ta daña tampoko. E no ta daña. E no ta daña. Ke men di hopi bia nos ta haña sierto apelnan tambe. No, ku tin e number kuater ei riba dje, ku tambe mi a yega kumpra e apel berde i pone. Antes mi ta kòrda bo pone un apel, e ta kuminsá bira maron, e ta daña, anto e ta haña bichi, anto e ta putri. E apel maron, e apel berde duru nan i vooral esei, nan tin un proseso ku nan ta pasa nan den dje ku yama smart fresh. Nan ta pone nan manera den un den un kamber, anto spuit un gas riba nan, anto nan ta dura mas largu. Ke men di hopi bia ora ku nos ta Awendia ku a bira hopi hopi dificil pa bo ègt manera ami ta bisa semper tene mas simpel no si bo tene mas simpel tòg bo ta nutri bo kurpa pasobra a lo largo e idea principal ta pa bo nutri bo kurpa anto pa bo por mantene bo salú ke men ponendo mas enfoke riba e parti di prevenshon no. Pero Greg manera bo ta konta Juist e apel berde ei ta parse esun di mas salú. Manera e ta berde, anto ta bisa, hey, mi ta comiendo salú, caminda cu e ora mi tin cu bay wak e number riba dje. Corecto. Pasobra ki ta pasa, esunnan cu tin e ocho ta semi-organico, pero netamente esunnan cu ta organico, pasobra nan ta daña mas lihe tambe. P'esei mi ta bisa, si nos stoi cu e otro, nan ta un tiki mas caro tambe si. No necesariamente mester ta asina, pero ya, Ora ku si no tin kòntròl bo ta haña ku e ku ta sali un poko for man. Pero esunnan ku bo ta haña tin sin sierto supermarketnan ku bo ku ta bende nan, nan ta hopi si no por ta dos, pero e tin numero nuebe. Esunnan ku tin numero nuebe ariba bo ta haña ku ta orgániko, no. Hopi biaha hende ta wak preis. Ke men por ta pa bo haña mas tantu apel, bo tin mas tantu Miembro di famia na cas bo ta bisa no laat mi cumpra e saco aki pasobra e tin mas tanto aden pero bo tin cu wak pasobra ki ta pasa idea ta pa hendenan na cas tambe no bira malo pasobra bo tin cu come cos cu ta laga bo keda salu no. Manera mi a bisa e parti di pasobra nos ta pasando riba e parti di tiener akinan despues bo ta haña tambe cu e curpa ta desoroya pa nos bay yega na fasenan cu e curpa ta drenta den Premenopausia, Pasobra hopi bia nos papia di menopausia pero ta tres fase tin. Tin premenopausia, tin menopausia, tin postmenopausia. Postmenopausia no sta haña hopi pero postmenopausia mayoria bia si e pasa e ta spanta hopi hopi dama. Pasobra ki ta pasa bo a sera ku bo siklo di menopausia pero bo por haña sangramentu tòg despues. Esei ta postmenopausia no. Pero den e fase ei tambe pasobra tiki tiki nos kurpa ta kresiendo anto mas bo kurpa ta Desaroyá e e ban bisa e ritmo ke tin pa e laga nos bisa bo aki metabolismo e e ritmo ke tin pa e sèlnan rekuperá ta kuminsá slow. Nos ta mir'é tambe ta p'esei bo kueru ta kuminsá kambia, bo kabei por kuminsá bira blanku etsetera pasobra asina e proseso di biehes ta bai no. Anto e bo tin ku wak kon bo ta pasa den e fase pasobra No ta mesun kos ku bo ta kome dia bo ta tin diesinku, binti aña, bo por keda kome e mesun konan. Por sierto awor nos un papia di e e e un parti ku mi ta bisa tambe di e parti di batata ei. Por ehèmpel mi a bisa. Mane Josephine am am Cristina bisa bo ta bo ta cambia bo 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 comemento pero un dado momento bisa ey laga mi mi tin hopi aña sin come cierto cos laga mi bay come tin bia curpa no ta tume mas pasobra el a adapta caba na esun di come salu hopi bia bo ta haña habrimento di barica of bo ta sinti bo malo bo curpa ta bira slap bo curpa ta haci un cos pasobra e no ta bay tuma e E e e e componentenan ei mas, no? Keme asina ku bo keda basta un tipo, un tempu largu fei sierto am am alimentonan ku ta robes, bo ta sintié mesora, habrimenti, asta anshi saka bo paña. Keme depende ta kiko bo skohe pa bo kome, no? Keme einan nos ta wak segun ku bida ta pasa, bo mester kuminsá pensa mas tantu riba alimentonan ku ta Ta bisa mi tin diferencia entre come cu alimenta. Come bo ta come kico ta, pero ora cu bo ta bay bisa bo ke alimenta bo curpa, ya bo mester ta mas, bo bisa, mas consciente pa bo haci escohonan di bon cuminda cu tin vitamina, mineral, enzima, componentenan cu ta yuda bo curpa. No? Bo ta ripar'é mesora pasobra hasta bo proseso di biehes ta slow. Sí. Ke men di, tur eseinan bo ta bo ta mir'é na bo Bo ta kurpa, no? mir'é, sí. Sí. Awor, biniendo bèk na e hóben, no? E hóben ora segun ke ta kuminsá, ya, di dies, diesun, diesdos, e e ta kuminsá haña, bira grandi, haña su menstruashon, keseinan. Tin mucha ta haña ku ku hopi doló, ku tur eseinan. Tin un manera Ku e por kuida segun ku e ta krese, dieskuater, diesinku aña, segun ku e ta sigui krese, promé ku yega e tempu di menopousa, pa No, ku. bon, bon pregunta, bon observashon, pasobra ma esei tambe ta un parti importante ku e parti, esei ta menear fe fuera bo haña bo promé menstruashon, no. Hopi importante pasobra tin, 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 tin damitanan ta haña Doló na ovario, tin taña doló na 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 lomba no. Bo no ta supo den a tantu doló, pero p'esei mi bisa un dje konan ku nos tin ku wak ta awendia un dje kosnan ku nos ta haña ta ekseso di estrógeno ku ta un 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 hormona seka damita damanan no. Bo ta hañ'é den diferente kosnan ku bo ta kome ante ta saka e kurpa for e balans. Sí, esei ta un djekonan sigur ku por ser e ta e ta e ta kuminsá brua bo bo siklo di bo di bo menstruashon pasobra tin diferente esei tambe tin un video kompleto di dje ku mi ta papia di pasobra bo ta haña menorea, polimenorea, ke mende ku ta hopi sangramentu òf bo ta haña sangramentu iregular òf bo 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 no ta haña un patronchi den bo Den bo siklo di menstruashon, no? Tur eseinan sigur, un dje konan sigur ku mester wak prinsipalmente ta kosnan ku bo ta kome ku por ta manera lechi mes por ehèmpel, no? Bo ta bisa wèl bo ta bebe sierto lechi ku ta lechi manera nos ta bisa wèl lechi baka, ku ora bo nos a bisa algun ratu pasá e baka ta pasa angua pa e produsí e lechi. Keme e lechi no ta lechi ku a ser produsí natural di e baka, el a ser fòrsá, no, pa e pasa den e proseso. Tin ora tambe nan ta pasa sierto lechinan den sierto proseso keme tin diferente kosnan ku si nan tin ekseso di estrógeno den dje. Pasobra ku ora bo kurpa tin su manera Ku ne mes ta produsí estrógeno na su balans segun ke kurpa ta bai. Pero si bo ta hink'é den ku otro di fuente ta bira dimas p'e kurpa, anto hopi bia bo ta saka e e kurpa f'e balans. Anto hopi bia esei ta bai duna doló, kram, mester wak kiko bo ta kome. Ke men ta kono so tin bia tin e ta e normal, pero e kurpa tin un desbalanse sigur dependé na unda bo ta haña e e doló ku ta na ovario Paso tienen por presta, na kama nan ta keda. Sea bo sanger ta muchu diki òf bo no ta bebe sufisiente awa. Tin diferente faktornan, dependé na e e síntoma mester wak ta kita e orígen pa trese korekshon, no. Mane por ehèmpel si bo kurpa ta den e tempunan i bo sanger ta bira diki, e ta saka klòmpi. Ke men por ta bo de bo mester pa bebe mas tantu awa, no. Anto por ta kumindanan ku Por ta tin hopi hormona den dje of manera nos ta bisa lechi of bo tin wano son ta facil pa bo por distingui cua cuminda ta mene casi bo bira un detective riba enter bo bo schema riba bo menu pa bo bay wak ki tin tanto estrogeno en todo caso si tin cierto hormonanan cu bo ta pone mas tanto den bo curpa Ku ta saka henter e kurpa fe balans bo poña bo ke periodonan ke me parti di wak bon ki ta kome pa bo bai mas tantu riba fruta hopi hende ta kome hopi fruta manera tin mi mes ta rekomenda e frutanan pero otro faktor trobe nos ta haña ku laga no bisa esaki mi ta mi ta bis'é si. Pero ku mi kurason den mi man paso bo no ta baña tur ora bon fruta pa bo pa bo pa bo kome no. Pero tin kosnan tambe ku nos no ta kome dje tante mas. Manera awor aki mes un ka pasa den mi kabes ku ante destiny hopi hende ta kome fruta i pan. Ta fruta i pan no. Ke men tin diferente kosnan ku nos no ta kome mas pero e kurpa mester dje. Hopi bia mayoria bia ora fruta ta sali den su epoca y nan bo ta wak con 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 creador ta ta obra no pasobra hoy en dia tin ora tin hasta camindanan cu nan ta pone fruta crece fe den nan epoca e fruta y lon ta bon sigur pero si nos wak bon nos mira na Corsou aki ki ora mango ta sali mango ta sali net ora ta bay tin temporada di awaceru ke men si bo no tin yun problema cu come mango cu bo no ta haña slijm bueno bo no ta supo den slijm pero mayoria bia E e tripa mester ta traha bon si bo ta move, a menos ku bo ta alérgiko na mango ta otro ko. Pero bo ta ta dis pa mi duna un ehèmpel no. Bo ta haña e promé ku awaseru bo ta haña mango ku tin hopi vitamina C ku komponentenan ku ta prepará bo kurpa pa e awaseru. Anto den awaseru tambe ki bo ta haña shimaruku. Ke men di einan bo ta wak kon e siklo ta sigui bai ku bo den sekura. Ki nos ta haña? Patia. No? Einan bo ta wak kon naturalesa mes ta guia bo, pero hende no ta gusta sigui naturalesa, nan ta sigui nan propio plan, anto e ora bo kurpa ta bira malu. Sí, sí. Aha. E ta hopi interesante, hopi interesante anto importante tambe pa nos pidi nos Creador e yudansa pa nos por haci e cambio den nos comementu, pasobra e ta hopi necesario. Nos ta sufri hopi. Hopi hoben ta sufri ku doló di menstruashon, anto bo no sa ta dikon, pero akinan bo ta mira ku ta hopi importante pa nos ban para ketu, konosé nos kurpa, kiko nos ta kome durante temporada, tantu promé, despues, kon nos ta kuida pa bo sa ku hey, Anto tin bia un un luna a bai bon, e otro luna el a bin ku doló grandi. Abo tin ku bai para ketu pa wak, ey, bo sa mi a kome hopi tal tal kos ku despues el a bin òf diki òf kon. Ke men di pa bo kuida pa bo mes, no? So awendia ora nos haña doló, e promé solushon ta e pulchi. Anto e pulchi ey ku e ta fria e doló. Despues e doló ta bolé bini. Kaminda ku si nos para tuma un tiki tempu, kome salú, wak kiko si kiko no, eri bo na haña bo ta hinka un otro un kos pa kita doló, pero e e problema ta keda, no? Si, pasobra si nos wak un ora ta papia di pulchi, sierto, no ku remedi ta malu, tin bia remedi a skapa bida di hopi hende, pero si bo no ta koregi algu ku ta den bo man, anto bo ta haña bo, ah no, mi tòg mi tin Remedi pa mi usa? Ki ta pasa? Esei tambe ta stroba e kurpa su abilidat ke tin ku deal ku sierto konan, no? Anto a lo largo bo ta tratando síntoma. Ke men bo ta beta ta pa bo sana e kurpa, bo ta beta ta trata ku síntoma. Anto si keda trata síntoma, ban bisa na mucha e kurpa por kuné, segun bo ta bira tiner, segun bo ta bira mas grandi, bo por haña bo ku Basi bo kurpa asina daño, no? Ku ekseso por ta di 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 kosnan ku tin hormona den dje, anto manera bo hay un doló bo a bai bebe kosnan di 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 kita doló do kosnan di para doló, kere mi ke kurpa ei despues un par di tempu e no ta bai resistí mas pa e mes por hasi su su trabou, no? Si, ku ei ta hopi importante pa nos para ketu riba dje tambe. Tiene ta tur luna nan ta. Dos tres dia plat. Sí. Bebiendo cosnan di para pasa doló. Anto aceptand'e como normal. Sí. P'esei mi dice ora nos santo riba ta wak pa bo haci coreccion, sea ke doló ta menos of e ta ser eliminá, pero no, ah no, mi te bay bira haña mi menstruacion, tin hende cu ta hasta maldicioná e co, ta un bendicion. Pasobra ainda bo tin bo curpa trahando normal, no, tin hendenan cu ta cuminsa usa Cierto ban bisa pel ke eseinan tambe trempan of kosnan ku tambe bo ta para e proseso ei. Pasobra ku ora bo no esaki ta un koho hopi importante pa pa hobennan tambe sa. Pasobra ki ta pasa ora ku bo bai usa cierto pel of pasa angua bo ta mandando naturalesa den su direccion contrali pasobra e naturalesa ke bai djaki banda bo ta pushe djaya banda. Ke men tin konan ku ta asina drástiko riba bo kurpa ku por ehèmpel manera tiendenan ku mi ta bisa nan ok bo ta ta usa sierto kosnan bo tin ku hopi bia un hende ta bisa wèl no. Mi ke bai sali na estado, mi ta bai para mi angua. Pero bo tin ku par'é sufisiente trempan pa bo kurpa tuma over. Hopi biaha sa para ketu riba esei, pasobra tin e kurpa keda asina tantu aña por ta ke ta trahando ku ban bisa bo ta usa sierto kosnan ku ta hopi fuerte pa e kurpa, pero bo mester duna e kurpa chèns di traha normal anto pa e Ban bisa e ta yega un kaminda ku bo por bisa ok bo por prokreá pero ta bon pa laga e kurpa laga bisa sin kabe detox no e remedi ku bo a usa tur e tempu ei pa e kurpa por traha normal pasobra esei tambe ta determiná kon bo ta bai yega na e parti ku bo a menshoná di e e menopousia no e seka e nòmber ta andropousia pero nos ta keda riba seka e damitanan ku ku pa parti di baby akinan. Anto ki ta pasa? Tur eseinan ta bai determiná kon trempan bo ta hañ'é, kon bo ta bai hañ'é ku eseinan. Pasobra esei tambe ta otro fase ku bo tin ku bai hasi adaptashonnan na komementu. Por sierto, nos a menshoná ekseso di suku, ku tambe ta un ku ta hopi. Nos a menshoná awor e parti di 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 kome kosnan ku tin hopi hormona, pero un di nan sigur tambe ku por duna doló ta ekseso di suku. Ke men di bo kurpa ta bira hopi ásido, tambe ta trese diferente desbalanse na bo kurpa ku tambe ta bai por trese doló. Enton awendia bo ta haña hopi hende hóbennan ta snoep masha pisá. Ke men di kome masha hopi suku di diferente fuente, no, ku bo bo kurpa ta haña ekseso. Enton si bo haña tantu suku den den bo kurpa asina nos ta bole bin Riba e parti ku ántes ta tin mas movishon. Ken bo ta kabi, bo ta purá pa bo traha bo huiswerk bo pa bo bai kore baiskel, hunga bala den kurá, ku tur esei. Awendia no, hopi hende ta riba telefòn òf tin kuent di playstation. Ken en todo kaso koi keda sintá, laat mi bisa asina no. Anto riba bo kurpa ta muchu státiko. E diseño dje kurpa ta pa e move, pa e kima èkstra kaloria no. Ke men den wak esei ta tuma lugá anto e ekseso di suku Ta bira hopi ora i asta tin bia serka nos hende grandi tambe tin ora bo ta kome hopi suku ku bo ta mira den sierto periodonan. Pasobra ora bon ora nos bisa menopausia ta kaminda e sistema hormonal a kuminsá dekliná en ta produsí hormona mas den nivel ku normalmente e mester hasié no. Ke men di ta un otro un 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 fase di bida ku tambe mester adaptá kisas e alimentashon. Ene wei Josefina bisa mi sa bisa nan bo alimento ta bo remedi, bo remedi ta bo alimento. Ke mei nan bo tin ku kuminsá wak èk pa bo hasi eskoho ku bo ku bo alimento ta un kos ku ta yuda bo ku bo salú, no i be mas atras. Exactamente. Asina e hopi bon informashon. Awor nos a pasa hopi den e hoben e segun bo ta baby kresementu mi ta kere e parti di ora ku bo ta birando ya drentando menopausa i mas adulto mi ta kere tambe ta basta amplio no. Sí, sí, sí. Esei, p'esei mi di, tin e pase di transishon ei, esei tambe a traha un, un video ku yama Bira grandi ku style, bira bieu ku style. Pasobra esei tambe ora bo kaba e pasa e proseso di, di di menopausia ei, hopi bia nos ta pensa ku bo tin hopi ku e hasi, bo a bira grandi, bo kurpa no ta tuma esaki, anto hopi bia nos ta kuminsá papia di krekeche, mi ta bisa nan, no, no e kontrali, bo mester inbertí tempu pa bo stretch bo kurpa, no stretch ta un kos ku ta yuda un hende su skelete keda masha bon mes, anto ku edat tambe bo ta kuminsá pèrdè múskulo, ke men di ora bo ta pèrdè múskulo asina, bo tin ku wak pa bo pa kome proteinanan orgániko. No, pa bo no perde bo masa muscular, pasobra perdemento di masa muscular ora cu bo ta bira grandi, laga no bisa sin bo ta sinti bo curpa ta bira mas slap. E condicion eynan ta men hipotonia cu atrofia. Ken bo curpa ta bira mas slap, anto no ta bon pa bo curpa bira mas slap, dicon? Pasobra e ora bo ta cuminsa carga bo peso di bo curpa riba bo geramte, riba bo skelete. E ora bo ta cuminsa haña doloi lomba, doloi heup, Ku tur sort di kos pasobra ki ta pasa e idea ta ta ku bo muskulonan ta kompensá bo skelete pa ten'é firme no riba riba bo kurpo ta p'esei nos ta haña tin bia sin e stretch e muskulonan. Bayendo atras, nos por hende nan ku nan lomba ta kuminsá bira krom, anto nos ta asept'é komo natural, no? Ta asina e machi mester ta, ta asina e pachi mester ta. No, bo ta haña tin bia na otro kulturanan ku hendenan ta keda gewoon traha riba kunuku, nan ta move, nan múskulonan ta mas otro. Bo ta haña ku birando grandi, nan kurpa ta keda hopi mas fuerte, no p'esei mi ta bisa na e palabra ke kerchei kita feje. Pasobra no nesesariamente paso bo ta birando grandi, bo kurpa tin ku bai atras. Ke men di, na mi duna un ehèmpel, no, por ehèmpel, doloi lomba. Hopi hende tin doloi lomba pasobra bo ta haña ku ora bo ta birando grandi bo no ta hasi, bo no ta hasi hopi bon uso mas di bo Buikspier, bo múskulonan di barika, anto bo múskulonan na rondó na bo sintura, ora nan ta mas fuerte, nan ta yuda bo wes i lomba keda na su lugá. Ke men si nan ta slap, bo ta kome hopi, bo ta barika grandi òf bo no ta traini nada di eseinan, bo ta bai ripará e ora ei ku bo peso ta bai wòrdu kargá mas abou di bo lomba, no? Ku bo bo muskulonan ta karga. E ora bo ta haña bo ku bo ta keda ku doló i lomba tiki tiki. Hopi bia tambe nos ta haña ku hendenan ta kuminsá sinta robes. Anto bo no ta tene bo kurpa règt, no? Anto p'esei e e lomba ta kuminsá boog. Anto hopi hende bisa, no, ta asina e kurpi machi ku no ta eksistí kurpi machi ku kurpi pachi. Ku machi ku pachi a laga e kurpa bai atras. Esei si nos por bisa. Ke men. No, ta mi ta bisa manera un cos tambe no mi keda para para ketu riba dje so awaki hopi hende no ta usa e cos di tabata ta un cos hopi importante pa tanto bo organonan ya manera un masashi anto tambe pa bo circulacion di sanger stoel y zoya si hopi hende grandi ta tin nan stoel y zoya awaki Hende nan ta ku nan ta nan ta nan ta wari ke konai pero e stuli zoye nai ta tin nan motibu p'esei mi ta bisa nos a kita fe hopi kos ku ta tin den nos kultura kosnan ku hende grandi ku ta konan ku ta mantene bo salu ke men ta dis pa bo sinta zoya pa plaser e ta tin ke ber ku parti di salu dje kurpa tambe no. Hopi interesante. Awor mi no ke pa nos kore kore foral den e parti di menopousa ku ta yen di kos ke men por pasa despues di menopousa. Nos ora ta bayendo, anto e ora ei mi ke hasi e invitashon pa nos por sigui den un otro okashon. Sí, fase di salú. Sí. Sí, e ta posibel? Sigur no, sí, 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 tin diferente Tópikonan ku nos por trese pa nos oyentenan vooral, ami ta gusta pone enfoke mas riba e parti di prevenshon, no? Pasobra ki ta pasa, bo por hasi asina tantu kos pa bo por trese bo kurpa bèk na na su balans, te asta ora ku bo tin kanser, ku kanser a plama, hopi di eseinan tin ora tin hopi konan ku bo por hasi, pero e kos di mas mion ta pa bo sa kosnan ku bo por hasi pa yuda prevení. Ya e ora bo no tin ku bai atendé Ku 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 malesa, ku kolesterol, ku suku, ke kos ei no. Ok. Pero nos ta wak kon e tempu ta, anto nos ta hasi nos siguiente palabrashon e ora ei. Bon? Gustosamente mi ta ei pa duna mas informashon. Si, hopi great. Hopi great. Nos a haña hopi informashon pa e anochi aki. Nos ta lag'é senk un tiki ku yudansa djariba. Nos ta pidi Señor yuda nos pa hasi e kambio. Anto, pasobra tur loke ku nos a haña na konosementu tin un motibu. Nos e nos e Greg masha masha danki. Greg tin un palabra ku nos por sera kuné. Sí, danki pa e oportunidat Christine, pasobra esaki ta p'esei bisa tipi programanan asina ki ku por aportá na pueblo ku den e parti di desaroyo pa e parti físiko pa nos tin mas saber tambe di e parti mental, emoshonal, por sierto esei tambe Am am Dòkter Heesbeen tambe den nan ku ke hasi kòntròl tambe por hasi am nan scanning di órgano tin kosnan ku hende nan kaña Alzheimer òf ku tin demensia tambe tin sierto kosnan ke ta yuda hende nan e ta hasi su kòntròl di orina ke men tin diferente kos no ke men esei nos por yama 738 50 50 tambe parti ku nos a bisa e parti di desaroyo aki tambe durante di aña wak ta kere ta bira Pa otro aña tin diferente curso cu lesnan tambe cu ta ser duna cerca nos na consultorio pa e colega tambe cu m'a menciona Mirelli America ta duna tambe basta cosnan cu ki ta pasa nos ta bisa e parti fisico no pero ta hopi importante pa nos traha riba nos desaroyo mental. Ku nos desaroyo emoshonal, paso emoshonnan, kalker nos ta bai riba esei tambe, no? Kon emoshonnan tambe ta yuda desbalansá bo kurpa. Kon bo ta aseptá bida, kon bo ta mira bida, paso awendia nos ta haña hopi bia, nos ta haña ku ta fei trempan hóbennan, hóben, hóbensitonan, ta tra traha riba e parti pa e parti di pa nan deskubrí nan mes. Esei tambe, por sierto, mi a menshoná deskubrí bo mes, tambe pa hende grandi tambe. Tin un curso basta intenso tambe cu yama Descubri Bo Mes, cu tambe nos ta duna e ora ei den transcurso di añanan kende nan por participa pa dje na dje pa nan desaroyo, nan evolucion riba e parti mental emocional, no. Asina ei nos oyentonan nos a haña hopi conocimento, hopi informacion, e ta hopi importante pa nos para ketu. Ta interesá, buska pa sa mas, bai kurso, pasobra bayendo kurso bo ta evitá kaminda di dòkter, kaminda di malesa i tin bia ora ku esei bati na nos porta ya ta hopi lat. Ya. Mi ta yama danki, danki na Greg, danki pa tur e informashon ku nos a haña. Mi ta yama kada un radio oyente masha danki pa a skucha i laga nos bisa e ora ei nos ta bai sera ku orashon anto nos ta topa bek otro luna ku Dios su poder. Amante Tata bondadoso den alturanan di shelu, nos ta yama bo danki pa e programa manera bo a bai ta gui'é. Laga ku nos kada un ku a skucha òf ku ta bai skucha via Facebook tambe, Señor, por pone e konosementu den práktika. Duna nos e forsa, pasobra hopi bia nos ke, pero nos ta débil. Duna nos e forsa pa nos por pone esaki den práktika. Keda ku nos kada un, warda nos nos salú, Señor, duna nos hopi sabiduria i konosementu. Ta nos orashon den nòmber di Kristu Hesus. Nos tur un dushi nochi, un nochi bendishoná den nòmber di Hesus. Masha danki. Te otro luna ku Dios su poder.